Tere, minu nimi on Jan-Erik, ma õpin tootmiskorralduse 4. kursusel ja ma käisin Erasmusega praktikal Soomes. Tegelikult mina leidsin praktikoha endale niimoodi, et ma olin juba varasemalt seal tootmisettevõttes käinud läbi tutvuste, aga tegelikult on võimalik praktikohti enda välismaal leida vabalt läbi oma õppekajuhiga näiteks rääkides või ise otsides, et see ei ole midagi nagu rasket. Kõige rohkem, milles ma kõhklesin või kartsin, oli see, et äkki keelega võib mingisugune jama tekkida, et kuidagi raskustes sattuda, aga tegelikult see ei olnud lõppkokkuvõttes üldse probleem, et kõik natukene lähmerdasid seal seda inglise keelt, et kõik said aru ja kõik oli nagu sellega tegelikult väga chill. Ja paberimajandus sujus nagu minu enda arvates väga nagu libedalt ja lihtsasti, et kuskil tund aega võib-olla seda avaldust kirjutasingi seal tuli lihtsalt kõige 3 poole need informatsioon lisada ja siis õppega juhiga ükskord kohtuda ja eesmärgid ja väljundid kirja panna. Kuna üldse välisriiki minnes, siis igal pool on erinev kultuur, et mina käisin küll Soomes, aga ei ole kaugel siit, eks ole, aga ikkagist on kultuur teine, inimesed on ikka natukene teised, et seal just inimesed võtsid väga hästi vastu, mind olid väga soojad ja toetasid mind alati. Alati tuleb sellega arvestada, et teise kultuuri minnes midagi on ikka teistmoodi, kas sa lähed kuhugi Taisse või lähed siia samma lähedale Soome, siis vibe on ikka natuke teistsugune. Et Erasmusega mina sain Soomes käia 700 eurot iga kuu mulle toetati, siis sellest oli tegelikult väga palju kasu, selle eest ma sain makstud oma üüri, ma sain kõik söögiasjad isegi Soomes ilusti ära ostetud ja veel raha üle vabal ajal kulutamiseks ka, et see oli nagu kindlasti üks suur motivaator, miks kindlasti minna praktikale koos Erasmusega veel. Välispraktika õpetas mulle tegelikult tohutult, et selle 5 kuuga ma õppisin nii palju, see panus ja kõik, mis minusse pandi seal, kuidas mind koolitati, et vahepeal oligi tunne, et selle 5 kuuga ma õppisin rohkem kui selle 3 aastaga, mis ma siin koolis olen õppinud . Ja päris palju sai ka tegelikult nalja seal koha peal just sellega, et kuna soome eesti keel on kohati natuke sarnased, aga tegelikult väga erinevad, siis vahepeal sai päris palju nalja, kui nende mingid sõnad tunduvad mulle naljakad või mingid eestikeelsed sõnad või fraasid neile väga naljakad, et siis sellega sai päris palju pulli seal . Ja teine asi seal Erasmuse juures on muidugi see, et kui sa käid seal tööl, siis ei ole ainult tööl käimine, et sa ei käinud tööl ja magad peale tööd kodus, eks ole, et peale seda kodus sul tekivad ka sõbrad seal ettevõttes sõbrad ja nendega hiljem siis saad ringi käia, erinevaid tegevusi teha, et see fun pool on ka olemas selle praktikal käimisel kindlasti. No, välismaale praktikal minemine on hoopis teine asi tegelikult, et mina ise käisin, eks ole, Soomes, et seal on see tootmiskultuur väga kõrgelt arenenud, et isegi nendel väikeettevõtetes on nii heal tasemel nagu Eestis mõnel suures ettevõttes. Et see kõik õpetab hästi palju, nad oskavad sind õpetada kindlasti välismaal ja see kõik kogemused, koolitused, kõik see teadmised, mis sa sealt saad, et see on lihtsalt nii võimas, et kui mina sealt peale 5 kuud tagasi tulin, siis ma lõpuks tundsingi, et nüüd ma vist olengi tõsiselt insener ja kõik see õpitu, mis ma siin õpin, on õige ja mulle meeldib ja ma tahan seda teha ja sellest kõigest on kasu ja ma saan aru sellest.